Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mengawali majlis ilmu ini, marilah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang selalu baik dengan kita, Allah yang banyak memberikan kita nikmat demi nikmat sehingga tak mampu kita menghitung nikmat Allah itu. Tugas kita cuma satu aja, bersyukurlah atas nikmat yang aku berikan. Mudah-mudahan kita termasuk hamba-hamba Allah yang pandai mensyukuri nikmatnya. Amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku, saudaraku yang dimuliakan Allah, Ramadan semakin dekat. Oleh karena itu kita bincanglah tentang Ramadan ini. Dan hari ini last kelas ya. Jadi Senin depan dah tak ada kelas, sebentar waktu sampai Syawal. Kalau tak ada halangan nanti saya akan pulang pada hari Sabtu. Tak ada halangan lah, insyaAllah semua berjalan lancar. Mudah-mudahan tak ada halangan lah, insyaAllah. Kita faham betul, saya ulang balik supaya ingat. Kalau kita perhatikan firman Allah bercakap atau berbicara tentang Ramadan, itu kan surah Al-Baqarah 183 sampai 187. Dari apa yang kita baca dari ayat itu, ternyata ada 3 harapan yang mesti kita raih bulan Ramadan. 3 harapan itu harus didapati. Pertama, perhatikan firman Allah dalam surah Al-Baqarah 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu yang pertama. Wahai orang-orang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa, dan orang-orang sebelum kita pun wajib puasa. La'allakum tattaqun, semoga engkau bertakwa. Ini harapan pertama, semoga bertakwa. Nah, saya sangat condong mengartikan takwa ini sesuai dengan pendapat Umar bin Khattab, yaitu hati-hati. Dia orang yang bertakwa itu adalah orang yang sangat hati-hati. Jangan sampai dia gagal. Itu takwa. Maksud saya apa? Dalam menyambut Ramadan, dalam melaksanakan puasa Ramadan, mesti muncul sifat hati-hati. Dan sifat hati-hati itu ada pada orang takwa. Pertama, ini sekedar mengingatkan balik. Ada hadis Nabi yang barangkali selalu kita dengar, yaitu kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas. Berapa banyak, kata Nabi, orang yang berpuasa, puasanya tak dapat apa-apa, artinya tak ada pahala lah.
tapi sah. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atas. Berapa banyak orang berpuasa, kata Nabi, puasanya hanya lapar dan haus, pahala tak ada. Kenapa? Karena tidak ada rasa hati-hati. Oleh karena itu, sekedar mengingatkan kembali, ada dua perkara sebelum Ramadan, tolong selesaikan dulu. Dua hal ini dalam Ramadan, selesaikan dulu. Satu, masih adakah di antara kita yang tak tegur sapa? Selesaikan sebelum Ramadan. Sebab itu kan ada hadis Nabi mengatakan, dan selalu kita dengar itu. Barang siapa tak tegur sapa lebih dari 3 hari, Allah menolak amal ibadah. Maka dia masuk dalam hadis ini. Yang dia berpuasa tidak dapat apa-apa, hanya lapar haus. Kenapa? Karena tidak hati-hati. Halal tak tegur sapa cuma 3 hari. Kalau dah lebih dari 3 hari, haram. Itu hati-hati. Mungkin adik-beradik atau saudara, kawan. Sekarang macam mana? Untuk supaya selamat, kita usaha berniat dari sekarang. Kalau aku jumpa, aku tegur dulu. Aku mengalah bukan karena salah. Aku mengalah bukan karena kalah. Tidak. Aku mengalah karena Allah. Aku nak puasa. Kalau aku bertahan atau saya bertahan dengan ego saya, tak mau tegur, artinya puasa saya hanya lapar dan haus. Sayanglah, penat-penat berlapar-lapar. Satu, ya. Jadi kita mengalah bukan karena salah, tapi kita mengalah karena Allah. Jadi kalau ada adik-beradik, saudara, okey, berniat, jumpa aku tegur, dia tak layan, itu dia punya masalah. Kita dah tegur dia, Assalamualaikum, salam, dia tak jawab, dah, sudah. Janji kita dah usaha untuk menghubungkan silaturahim. Dia tak jawab, okey. Dah. Kewajipan kita selesai, dia lagi yang bertanggungjawab. Gitu. Itu satu. Yang kedua, kalau ada di antara anak yang durhaka pada mak bapak yang belum dapat ridho orang tua, ini pun puasanya pun sia-sia. Kenapa? Anak durhaka itu tidak ada amal yang diterima Allah. Walaupun bangun masjid 1000 masjid, naik haji tiap tahun, umrah tiap bulan, sedekah berjuta-juta satu hari, tapi kalau dia durhaka dengan mak bapak, ya, ridha Allah fi ridha walidain wa suqtila fi suqtil walidain. Ridha Allah tergantung ridha orang tua, dan murka Allah tergantung murka orang tua. Anti muharamatun min kulli bakhil wa aqul walidain, bahwa anak durhaka diharamkan masuk surga. Itu. Jadi yang punya mak bapak, kita pastikan bertemu beliau sambil bertanya, adakah mak bapak ridho dengan kita? Satu. Kalau dah meninggal, kita masih ada kesempatan berbuat baik, ya, nanti kita bincang hadisnya lah. Itu dua sebelum Ramadan lah, katakan. Mesti dijaga. Nanti dalam Ramadan pun ada kena jaga lagi. Okey. Ayat Al-Quran surah Al-Baqarah 185 di ujung. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walitukmilul 'iddah walitukabbirullaha 'ala ma hadakum wal'allakum tashkurun. Sempurnakan bilangan puasamu. Ya. Setelah sempurna, agungkan nama Allah. Semoga engkau bersyukur. Ini harapan kedua. Dengan masuk Ramadan, dengan melaksanakan puasa Ramadan, kita menjadi orang yang pandai mensyukuri nikmat. Kenapa? Kalau kita lapar di sebulan Ramadan, saudara kita ada yang lapar, berbulan-bulan dia lapar. Cuma masalah sekarang ni, Ramadan itu tidak begitu mendidik kita. Bayangkan, dia tahan lapar 12 jam, tapi buka puasa tak tahan, habis disapu semua. Tu bukan puasa, tu puasa nanti tu. Ya, ada juga lagi puasa ni hemat, bukan boros. Ini tidak banyak, saya tengok lah. Dia puasa, berbuka di kedai, habis duit $100. Tapi tu maghrib tidak, kedai tak ada. Apalah orang ni. Acara buka bersama, tapi situ tak ada musola lah.
Bila dia sembahyang? Jadi inilah termasuk yang sia-sia punya pekerjaan. Saya tengok di kedai itu penuh. Jam 5 dah duduk tu. Habis kepiting, udang, sotong lengkap. Habis tu tak solat. Kan bingung kita, dia puasa apa dia? Tak solat. La haji fil Islam liman tarkus solat. Tidak ada bahagiannya dalam Islam kalau dia tinggalkan solat. Termasuk bahagian pahala, tak ada. Nah, ada lebih parah lagi, yang lebih parah ada. Ramadan datang dia ikut sambut, ikut happy, ikut gembira selamat Ramadan, marhaban Ramadan. Dia punya Facebook kan main marhaban Ramadan, selamat datang Ramadan, maaf dari batin, mari kita sambut Ramadan dengan penuh sukacita. Tapi dia tak puasa. Ini pun manusia macam ini. Tapi kalau raya, dia dulu. Orang macam ini ada kan? Ada. Raya mau, puasa tidak. Ini kalau cakap Arab Melayu ni apa? Kalau bahasa kampung saya, Arab Melayu apa? Afalu ta'malu. Itulah dia. Itulah dia. Kalau ada orang tak puasa tapi ikut raya, bacakan ayat afalu ta'malu. Ya kan? Itu ayatnya tu. Afalu ta'malu. Itu dia. Ada yang tu. Bersyukur. Nah, untuk itu masuk aja Ramadan. Nah, ini ingat betul-betul. Kalau tak salah saya nanti Jumat satu lagi. Tengok ini, satu lagi lah. Itu kan mulai tarawih, karena Sabtu dah puasa. Nah, selepas salat maghrib, karena kita ingin dikatakan Allah, la'alakum tashkurun, semoga aku bersyukur, maka kita mulai Ramadan itu, begitu Ramadan masuk, salat maghrib, selepas salat kita bersyukur pada Allah dengan sujud syukur. Sujud syukur. Kullu ni'matin faminallah. Kullu ni'matin faminallah. Semua nikmat yang kau beri itu datang dari Allah. Nah, rahasianya apa? Kalau kita mulai dengan syukur, itu janji Allah. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau pandai bersyukur, kata Allah, nanti aku tambah nikmat itu. Jadi kalau kita mulai dengan rasa syukur, maka semua kegiatan Ramadan, amalan Ramadan, nikmat. Lapar, nikmat. Mengaji, nikmat. Tarawih, nikmat. Kenapa? Karena kita mulai dengan syukur. Dan satu hal yang barangkali orang tak tahu, orang yang berpuasa dengan orang yang tidak berpuasa, mana yang lapar? Lapar yang tidak puasa. Kenapa? Karena laparnya orang berpuasa, kata Nabi, dipindahkan kepada orang yang tidak berpuasa. Makanya orang tak puasa itu makan aja kerja dia. Betul. Orang yang tak puasa itu makan aja kerja dia. Laparnya orang puasa dipindahkan pada orang yang tak puasa. Itu. Mulai dengan syukur supaya kita menikmati Ramadan. Nah, kita buka ayat selanjutnya, Al-Baqarah 86. Apa? Wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu izada'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Semoga engkau mendapat petunjuk, hidayah. Nah, 3 ni. Pertama, Ramadan masuk, kita menjadi orang bertakwa, hati-hati. Yang kedua, menjadi orang bersyukur. Yang ketiga, semoga Ramadan ini menjadi petunjuk bagi kita. Nah, okey. Macam mana? Sebenarnya kalau bicara Ramadan, hakikat Ramadan itu ada pada Al-Quran, surah Al-Baqarah surah 86. Coba perhatikan ayat itu. Kalau kita buka, perhatikan satu-satu makna dia. Itulah hakikat puasa. Ya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya Muhammad,
Kalaulah orang bertanya kepada engkau tentang aku, katakan aku dekat. Okey, perhatikan Ramadan. Orang berpuasa, perhatikan, dia akan merasa lebih dekat dengan Allah di luar Ramadan. Pasti. Kalaulah orang puasa merasa jauh dari Allah, itu dia gagal. Coba perhatikan. Kita dalam Ramadan, kita puasa, kita masuk bilik, kita minum atau kita makan, tak ada yang tahu. Di luar kita lap-lap bibir, jumpa kawan meludah, tanam meludah sini kan, siapa tahu. Tapi kenapa tak buat? Karena meyakini Allah pasti tahu, ya kan? Itulah kedekatan dengan Allah. Itu kedekatan dengan Allah, nampak betul. Kita akan rajin salat tarawih, kita rajin ke masjid, kita rajin jaga salat jamaah. Ini kenapa? Ada kedekatan dengan Allah. Fa inni qarib, merasa dekat dengan Allah. Uji budak izada'an. Kalau hambaku memohon kepada aku, kata Allah, dia berdoa padaku, aku akan kabulkan. Maka Ramadan itu adalah bulan yang penuh dengan doa. Hampir setiap waktu itu penuh dengan doa. Dari subuh, sahur, ya kan, sampailah berbuka puasa, semua penuh dengan doa. Salatnya lagi doa. Jadi Ramadan itu jelas minta kepada Allah, minta kepada Allah, sehingga apa yang kita minta Allah kabulkan. Wal yu'minu bi, beriman sungguh-sungguh. Karena rasa berimanlah maka kita berpuasa. Fal yastajibu li, dan tunaikan perintahku, kata Allah. Ramadan itu bulan sahrul ibadah, bulan penuh ibadah. Saya kutip satu hadis Nabi yang panjang, saya sempat tulisnya, hadis panjang, tak hafal maka saya tak jawab. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, dari Anas bin Malik, semoga Allah meridhoinya, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan Ramadan, jangan sampai lepas. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, barang siapa yang menghadiri majlis ilmu bulan Ramadan. Ini ada sarahan, datang, tak kira lah ustaznya siapapun, ambil fadilah, ambil fadilah. Siapa yang menghadiri majlis ilmu bulan Ramadan, kataballahu ta'ala lahu bikulli qadamin ibadatus sanatin. Siapa yang hadir dalam majlis ilmu bulan Ramadan, setiap langkahan kakinya melangkah diberikan pahala bagaikan pahala setahun. Bagaikan, ya, ingat, bukan berarti dah banyak langsung tak beramal lagi, bukan. Selangkah kaki melangkah menuju masjid, itu Allah siapkan pahala bagaikan setahun. Semakin jauh dia berjalan, semakin besar pahalanya. Soalannya senang, kenapa begitu mudah Allah kasih pahala? Ingat, ini kalkulasi dia, kalkulasinya. Memang kalau kita buat dosa, satu dibalas satu, okey, saya terima, kita sepakat. Buat baik dibalas 10, okey, kita sepakat, ya kan? Tapi ingat, kalau buat dosa, hukumnya pasti dicatat. Kita, mencuri, langsung dianggap dosa. Kenapa? Dalam berbuat maksiat tidak perlu syarat, tak perlu rukun, dan tak perlu niat.
Ada tak niat berjudi? Tak ada. Ada syarat berjudi? Kalau kau cukup syarat tak ada dosa, tak ada. Kau berjudi, dosa dicatat. Makanya dalam perkara maksiat hukumnya pasti. Saya berjudi niatnya nak bantu orang sedekah, tak ada. Tidak perlu. Dalam perkara maksiat tidak ada niat, tidak ada syarat, tidak ada rukun dan tidak perlu tenaga. Makanya dia pasti. Nah, dalam perkara taat, ini kenapa dilipat gandakan? Jawapannya tidak pasti. Apakah Allah terima atau tidak? Kenapa? Karena ada syarat, ada rukun, ada niat, ada ilmu di situ. Ya kan? Dalam fikih apa? Sesuatu ibadah tidak cukup syarat dan rukunnya, batal dia. Kan gitu. Itu masalah. Memang dibalas 10 kali, betul. Tapi belum tentu diterima Allah. Kenapa? Dia perlu kepada niat, ikhlas atau tidak. Dia perlu syarat. Dia perlu ilmu, minta maaf. Mungkin Haji Ramlan atau Haji Ngataman mungkin paham. Dan kalau dikasih tahu marah orang. Jumpa tak orang solat dan dia sudah 30 tahun solat, 40 tahun solat, tapi baca Fatihah dalam hati, takbir dalam hati. Ya kan? Baca Fatihah dalam hati. Dah 30 tahun solat. Jangan bagi tahu, mengamuk. Dia cakap apa? Allah Maha tahu apa? Allah Maha tahu tapi engkau tak mau tahu. Kadang susah cakap macam itu. Jumhur ulama, sepakat ulama mana pun mengatakan, saya belum ada ulama mengatakan itu sah solatnya, belum jumpa saya sempat tadi buka kitab lagi tadi, sempatlah tengok lagi kan, takut salah kan, cari sampai Ibnu Taimiyah pun mengatakan tak sah. Saya sebenarnya tak begitu apa dengan beliau, tapi saya tengok beliau pun mengatakan tidak sah. Bin Bas pun mengatakan itu kan ketuanya Wahabi, betul tu. Betul, saya sempat lagi tengok tadi. Cuba bagi tahu dia. Baca Fatihah dalam hati, habis takbiratul ikram dah, bukan takbir intiqal, takbiratul ikram. Dalam hati, mana boleh? Awak cakap tak boleh. Awak siapa? Lu siapa awak cakap tak boleh? Bukan awak yang terima solat saya apa? Allah apa? Yalah, tapi kan kita tak boleh turun berkali. Allah Maha tahu. Dah 30 tahun. Bayangkan. Jadi dia solat pun tidak sah. Kenapa? Karena ada rukun kauli itu. Fatihah itu rukun kauli, takbiratul ihram rukun kauli. Kalau takbir intiqal bukan rukun kauli, itu ilmunya dikuasai. Saya pernah jumpa orang sholat, Assalamualaikum, langsung berpaling dadanya. Ada jumpa, jangan tegur, mengamuk. Assalamualaikum batas sampai di mana? Dia boleh berpaling batas mana? Kan gitu. Assalamualaikum, itu dia batas. Ini tidak. Baru lagi ini dia. Mana boleh? Berarti kan 2 rukun sekali dikerjakannya. Tak boleh. Dia mesti satu-satu. Makanya dia Assalamualaikum. Ada yang nak sampai bertahan, Assalamualaikum warahmatullahi, baru dia gini ada. Tapi ada orang Assalamualaikum, langsung dia belum selesai tapi dia dibuat sama. Rukuk belum selesai, sujud sekarang. Macam mana? Contoh-contoh kecil itu. Jadi ilmu penting. Dan perkara remeh itu memang, jangan anggap remeh. Memang itu perkara remeh, tapi jangan anggap remeh. Banyak orang kalau saya samping dan sholat, kan paling tidak didengar oleh telinga sendiri. Dia langsung tak dengar. Dalam hati dia baca, bagi tahu mengamuk pula dia. Ada lagi tu, betul. Bagi tahu mengamuk. Bukan dia yang terima solat kita, Allah apa? Allah Maha tahu tadi. Allah Maha tahu pakcik, tapi pakcik tak mau tahu, itu masalah dia. Belajarlah. Dah 30 tahun solat macam itu. Dia kasih tahu ngamuk. Itu satu, ya.
Jadi kenapa Allah kasih banyak fadilah pahala? Karena menutupi itu tadi, kesalahan-kesalahan itu, supaya di akhirat timbangan amal kita berat. Itu. Ini peluang Allah kasih. Kenapa? Karena kalau buat dosa pasti ditulis, pasti salah. Tapi buat baik belum tentu diterima amal itu masalahnya. Karena ada syarat, ada rukun. Apa lagi? Nah, apa kata Nabi? Wa yakunu ma'i tahtal 'arsy. Orang yang menghadiri majlis ilmu bulan Ramadan, dia hadir dalam bulan Ramadan dalam majlis ilmu, maka dia akan bersama aku, kata Nabi, di bawah panjinya arsy-nya Allah. Jadi ada kita bersama Nabi nanti. Orang yang menghadiri ilmu bulan Ramadan. Okey, selanjutnya apa? Wa man dawama 'alal jamaati fi Ramadan. Barang siapa yang menjaga solat berjemaah bulan Ramadan. Itu. Jaga Ramadan berjemaah. Walau di rumah panggil isteri. Kita kadang-kadang suami banyak, jadi imam takut. Dengan isteri, menengking isteri berani. Marah isteri berani, sekali jadi imam gigil. Baca ayat salah. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalika alladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'am amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tak kemana-mana pergi dia. Itu. Jaga solat berjemaah. Ya. A'tahullahu ta'ala, Allah akan berikan ganjaran apa? Orang solat berjemaah bulan Ramadan. Bi kulli rak'atin madinatan tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Orang yang menjaga solat berjemaah bulan Ramadan, setiap rakaat dia solat, Allah akan hadiahkan dia nanti di surga sebuah kota yang penuh dengan nikmat Allah. Lalu kita bertanya sekarang, kalau saya solat fardu sudah jelas 17 rakaat, tambah solat sunat lagi, tambah tarawih lagi, boleh dapat 40 kota satu hari tau. Kalau sebulan berapa banyak tu? Berapa banyak kawasan kita dapat? Wah, muat ke surga tu? Cukup ke? Bukan aku seorang, buat ramai ya kau. Jangan berpikir macam itu. Saya ingin katakan apa? Saya selalulah buat bayangan. Bumi dengan bintang mana besar? Besar bintang. Besar bintang. Berapa banyak bintang di langit? Tak mampu menghitungnya. Bumi ini ibarat jarum jatuh ke laut, itulah. Kecil. Jadi kalau dikasih satu kota, kecil, sempit lah lagi kalau dibandingkan surga. Jadi jangan takut, lapang surga itu luasnya seluas langit dan bumi. Jadi jangan takut pula. Muat ke? Ada ke tempat daging? Kau. Arduha samawati wal ard. Surga itu seluas langit dan bumi. Ada ulama yang mengatakan apa? Orang yang paling sedikit, ya, orang yang paling sedikit mendapat kawasan surga. Ini dia dapat paling sedikit ni. Kawasan dia paling sedikit. Berapa besarnya? Besarnya di antara jarak Yaman dengan Mekah. Itulah. Itu paling kecilnya kawasan dia dapat. Bayangkan. Setakat main golf lah. Berapa hole nak main-main lah. Ya kan? Setakat nak buat rest, boleh. Tak ada masalah. Ustaz, ada juga yang degil. Di surga tu kan tempat bersih Ustaz. Tapi tak boleh buang besar. Mana ada buang besar di surga? Mana boleh Ustaz? Logiknya mana Ustaz? Kita makan tapi tak keluar. Wah, dia sibuk. Dia berfikir dengan fikiran dia. Habis makan minum kat surga, takkan tak buang air besar. Takkan tak kencing. Saya tanya dia balik. Budak dalam rahim ibu tu makan ke tidak dia? Makan. Minum tak dia? Minum. Berak tak budak tu? Tidak kan? Mana ada bayi berak dalam perut mak dia? Ya kan? Itulah contoh. Janganlah kuasa Allah pula kita ragukan.
Jemaah tahu tak? Semalam, kalau orang Jawa cakap very funny Indonesia. Saya tak malu cakap. Saya jadi tertawa sendiri, paling tertawa sendiri. Semalam ada lumba race di Lombok kan, ada kereta GP. Saya tengok TV semalam lah. Itu negeri terkenal dengan 1000 masjid. Lombok tu negeri 1000 masjid, banyak masjid. Begitu lomba sedang diadakan, turun hujan. Sebelum lomba diadakan, hujan turun. Faham kan? Apa yang terjadi? Dia boleh panggil pawang hujan. Pawang hujan. Tengok ada di YouTube tu. Ada otak tak? Jangankan nak tahan hujan, tahan kencing dia pun tak boleh. Pawang hujan tu, jangankan nak tahan hujan, kencing dia pun tak boleh tahan. Apa? Kadang saya heran, orang percaya dengan macam-macam itu, heran saya. Hujan turun, ya kan? Saya tengok dia pukul-pukul gong, lari-lari perempuan tu, pukul-pukul gong, ketuk-ketuk apa, panggil-panggil apa. Tapi hujan turun juga. Allah dilawan dia. Gila tak gila dia bilang kadang. Tengoklah semalam, karena malu kan kita. Sama kan? Kalau orang waras, ni orang waras ni. Orang waras ya. Dia takkan jumpa bomo-bomo tayul ni. Contoh, dia minta apa? Pengasih. Ada kadang-kadang ketawa kan dengan orang, dia jumpa bomo minta pengasih. Kenapa? Nak dapatkan perempuan cantik. Dia boleh tanya dengan bomo tu, bono bini dia berburuk. Kalau dia boleh dapat perempuan cantik, tentu dia dah sapu yang cantik. Saya tengok bini kawan tu, Allah hai. Tengok, boleh percaya kan? Kalau dia boleh dapatkan perempuan cantik, takkanlah bini dia buruk. Mana logiknya tu? Dia minta kaya jumpa bomo. Bomo pun dia miskin. Kadang-kadang saya tak tahulah orang pergi jumpa bomo minta tangkal supaya boleh kaya. Sedangkan bomo tu hidupnya miskin. Kalau dia boleh datangkan kaya, tentu dia lah kaya duluan. Saya pun tak tahu nak cakap lah. Macam mana, apa logik yang dipakai dia? Itulah manusia. Hilang saat waras itu hilang. Dia ramal bagus. Kau ni betul lah. Bomo tu pun tak tahu masa depan dia pun, tak gelap atau tidak. Masa depan engkau dipikirkan dia. Tapi orang cakap dia orang pandai Pak Ustaz. Dia bukan orang pandai, engkau yang orang bodoh. Jadi bagi dia pandai. Sebenarnya bukan dia orang pandai, yang datang orang bodoh. Minta kaya jumpa bomo. Bomo melarat, miskin. Minta pengasih supaya dapat perempuan cantik. Tengok bini bomo tu. Lainlah kalau bini macam bidadari, baru percaya awak. Tengok bini dia, ya Allah macam orang Uganda. Percaya sangat lagi. Heran saya tengok. Orang Singapura banyak. Saya tahulah. Saya pernah pergi apa, bersusun kereta, semua S. Pergi Batu Pahat, saya pergi Muar, pergi Melaka. Saya, dalam hati saya ketawa je lah. Dalam hati saya macam mana lah orang minta pelaris. Kalau bomo tu boleh laris jualan, nanti dia jualan. Nah tu, okey. Ya, jadi kenapa Allah kasih pahala banyak itu tadi? Supaya memudahkan kita masuk surga. Ya. Baik, ni penting. Wa man birra atau wa man bara walidayhi fi Ramadan, barang siapa seorang anak berbuat baik pada mak bapak bulan Ramadan, ya nalu nazrallahu taala bi rahmah. Siapa yang berbuat baik kepada kedua orang tua bulan Ramadan, Allah akan pandang anak itu dengan pandangan kasih sayang, rahmat. Apa yang dapat? Kalau Allah dah pandang anak ini dengan pandangan kasih sayang, double confirm. Satu, Allah ampunkan dia. Karena untuk diampunkan, dia masih dapat rahmat dulu. Yang kedua, anak ini akan mendapat petunjuk, hidayah. Karena untuk dapatkan hidayah Allah, prosesnya rahmat Allah dulu. Nah, anak yang buat baik pada mak bapak bulan Ramadan,
Apa kata Nabi? Yanalu nazrallah birahmah wa ana kafilun fil jannah. Anak yang berbuat baik kepada orang tua bulan Ramadan, wa ana kafilun fil jannah. Aku yang jamin dia masuk surga. Nabi yang jamin, ustaz tak boleh jamin. Kenapa? Ustaz belum tahu masuk masalah dia. Nabi jamin betul itu. Ustaz, kalau orang tua dah meninggal jangan nak ini. Pertama, bagi kita yang orang tua dah meninggal, coba siapa kawan orang tua kita yang masih hidup, kita datangi dia. Silaturahim. Itu akan menyenangkan orang tua dalam kubur. Yang kedua, jangan lupa mendoakan orang tua setiap solat. Kalau kita dah buat, setiap solat doakan mak bapak, setiap selepas solat doakan mak bapak, berarti kita telah mengamalkan firman Allah, aniskurli wali walidaika, bersyukur padaku kata Allah, dan bersyukur kepada kedua orang tuamu. Nah, selanjutnya perbanyak sedekah atas nama orang tua. Nah, kita ada program hari sekarang, iaitu program baca Quran. Jadi yang belum kasih nama nanti. Kita akan baca. Jadi bukan baca Quran langsung khatam, tidak. Kita akan baca setiap hari, setiap Ramadan kita akan bacakan sehingga sepanjang Ramadan itu arwah-arwah keluarga kita tersayang mendapatkan fadilah. Jadi bukan sekali baca khatam habis itu tak dapat lagi besok je. Tak. Kita akan baca slowly sampai dia sebulan Ramadan. Bayangkan, kita tahu ibadah sunat kita kerjakan dalam Ramadan, pahalanya sama dengan ibadah wajib di luar Ramadan. Satu kali baca Quran, satu huruf 10. Satu huruf 10 itu di luar Ramadan. Bayangkan dalam Ramadan, berapa ganjaran dia dapat. Baik. Selanjutnya, ini isteri lah. Tidak ada perempuan kan. Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zawjiha fi Ramadan. Barang siapa seorang isteri mencari keridhaan suami bulan Ramadan, illa walaha thawabu Maryam wa Asiyah. Maka isteri yang mencari keridhaan suami bulan Ramadan, dia akan diberi pahala bagaikan pahala Maryam dan Asiyah. Dua wanita suci dia dapat. Nah, tak ada wanita tak usah dibahas lah. Selanjutnya, wa man qada hajata akhihi muslim fi Ramadan qadallahu ta'ala lahu alfa hajatin yaumal qiyamah. Siapa-siapa yang menolong saudaranya bulan Ramadan, setiap dia menolong, satu kali dia memberi pertolongan kepada saudaranya bulan Ramadan, Allah akan balas 1000 kali. Sekali kita tolong orang, Allah akan balas 1000 kali. Dan alhamdulillah, kita bulan Ramadan ini, alhamdulillah sekali lagi dapatlah. Jadi kita dah buat, saya nak bagi tahu sedikit, kita dah buat Jumat Berkah. Selalu kan saya tulis tu Jumat Berkah. Alhamdulillah, duitnya dan salurkan. Ternyata ada bersisa lah, ada dana tu ada sisa. Nah, sisanya itu kita larikan untuk bulan Ramadan. Jadi kita akan beri anak yatim bulan Ramadan makan setiap hari. Setiap hari Ramadan. Alhamdulillah, ada 275 anak yatim setiap hari kita kasih makan. Alhamdulillah. Itu kita dapatkan dananya dari Jumat Berkah. Sisa duit tu kita berikan ke sana. Masih kurang memang. Jadi siapa-siapa punya rezeki lebih nak bagi anak yatim makan, boleh, ya, insyaAllah. Oleh karena itu, zaman berbahagia, mari kita sambut Ramadan dengan gembira, dengan hati-hati, dengan bersyukur, dan mengamalkan segala kegiatan Ramadan, insyaAllah. Itu saja barangkali. Saya lebih dahulu mengatakan apa dalam rangka Ramadan masuk. Saya barangkali dalam menyampaikan beberapa sarahan, beberapa kajian ada yang salah atau bahasa yang terkasar, saya mohon dimaafkanlah. Jemaah sudah awal-awal dimaafkan, insyaAllah. Jadi marilah sama-sama kita sambut Ramadan dengan hati yang lapang. Kita akan jumpa nanti selepas Syawal, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa wa arina ittiba'ah wa arinal batila batila wa tinaba. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana bainahum bil khairat rabbil ighfir warham wa anta khairur rahimin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.